tere, tere! Mina olen Ülle London, ma olen astroloog ja ütlen kohe alguses ära, et ma teen ühe tasuta loengu ja kutsun sind avastama astroloogiat, sest minu jaoks on astroloogia lihtsalt hästi põnev, huvitav ja ma ei ütle, et ma igapäevaselt avastan veel ja veel midagi, aga väga sageli köidab üks või teine asi jälle minu tähelepanu ja ma hakkan jälle uurima. Ja see loeng, mis ma tahan teha, see ei ole selline õpikulaadne loeng, vaid võib-olla ma kutsun sind avastama, et me koos avastame, mis see astroloogia tegelikult on ja miks ta näiteks mind kõnetab. Ja kui sa juba oled minu näiteks Facebooki lehekülje peal, siis kõnetab ta sind ka või oled vaadanud minu kodulehekülge täpselt samuti. Järelikult sul sees juba midagi trigerdab, et sa tahad rohkem teada saada. Alguses tundub võib-olla astroloogiasüsteemid väga keerulised, sest noh, seal on palju sümboleid, majad ja planeedid ja aspektid ja sodiaki märgid ja ongi isegi üks raamat on kirjutatud astroloogia kui salakeel. Äh, aga mis ma ütlen, just täpselt, aga mõtle korra, mida sa oled elus õppinud, milliseid süsteeme kasutama. Näiteks kui me hakkasime arvutamist õppima, kas see oli lihtne, kas arvutus või see korrutustabel jäi sulle kohe meelde? Ilmselgelt mitte. täiesti, täiesti mõttetu asi oli vahepeal. Isegi kui me õppisime tähti, me ei suutnud kokku veerida kõige tavalisemaid sõnu ja veel lauseid, ületamatu, aga kui sa selle süsteemi ära tajud, ära õpid, siis kõik on ju loogiline, me arvutame, me loeme, kõik on hästi. Ja astroloogia on täpselt samasugune süsteem, lihtsalt teistsugused märgid, teistsugused rütmid, aga see on võimalik selgeks õppida. Ja üks on siis see süsteem, üks on siis need sümbolid, aga minu jaoks astroloogia on kindlasti midagi enamat. See minu jaoks on ta tööriist, mis aitab mind ennast mõista. Kui ma avastasin oma sünnikaardi, sain ma aru, miks ma kinni jooksen, miks ma mõnedes asjades olen järjekindel, teistes asjades näiteks ei ole, miks ma mõnes asjas olen kannatamatu. Ja kui ma näen seal kaardi peal selle ära või kui ma nägin ja kui praegu ka mul tekib mingi tunne, et asjad ei liigu, kuskil olen kinni jooksnud, ükskõik, kas see on mingisugune suhe või äri või raha või ma ei tea, enda liikuma panev, miks ma ei taha välja jalutama minna. Ma näen, et ma olen kuskil tasakaalust väljas, siis ma vaatan oma sünnikaarti, ma vaatan aastakaarti, ma vaatan, mis transiitsed planeedid teevad ja on ahaa, ütlen endale selge. Nüüd ma tean, minu sees on jälle valgus süttinud, et nii et ma kasutan oma kaarte mitte kogu aeg, aga just siis, kui ma tunnen, et midagi on, et minu jaoks on see kaardi lugemine ikkagi nagu tarkmees taskus. Ja ja miks mitte kasutada, miks mitte ei võiks sina ära kasutada seda, kuidas sina selles süsteemis toimid, et mis sind toetab, et sina oma eluenergiat paremini oskaksid ära kasutada. Nii et ma ei kutsu sind midagi ostma, vaid ma kutsun sind koos avastama. Kuula, tunne, mõtle ja võib-olla sa avastad enda kohta midagi väga-väga vajalikku. Aga rääkides astroloogilisest kaardist, siis loomulikult lõin ma ka endale siis kaardi, et kas see kaart on nagu, tähendab, kas see aeg 21. oktoober kell 12, kas see on nagu hea aeg kursuse jaoks, sest ma otsisin õhtust aega. Mulle õhtused ajad väga ei sobi ja sellepärast ma lükkasin ka kuupäeva edasi ja siis ma sain lõpuks aru, et
tegelikult on niimoodi, et see peab sobima mulle. Kõigepealt peab see sobima mulle ja siis paneb inimene, kes huvitab, paneb selle aja, päeva ja kellaaja sobima iseendale. Kuna see on lindistus, ma tähendab, panen selle ka lindistama, siis ta saab vaadata seda omal ajal. Saab esitada pärast küsimusi, aga tagasi tulles siis selle kaardi järgi, kaardi poole, siis ma vaatasin, et ahah, et näed, päike on kaaludes, noh, see on praegu nagu niisugune väike näidis sulle. Päike on kaaludes, suurepärane aeg ju suhtlemiseks, õpetamiseks ja just selliseks tasakaalustatud vestlemiseks. Kuu on vähis omas elemendis, loob sellise koduse õhkkonna, et kõik tunnevad ennast hoituna ja ühenduses olevat. Ja kuna päike ja kuu on just selleks ajaks on harmoonilises suhtes, siis see ongi hea aeg esinemiseks ja õpetamiseks. Siis äh, mõtlesin korra, et kui Merkuur oli Skorpionis, jah, vaatan kohe, Merkuur Skorpionis, et vot Skorpion on niisugune natukene, et äkki ei sobi hästi. Aga tegelikult on ju see, et Skorpion otsib saladusi ja kui me mõtleme, et ahaa, et see on nagu salavärk mingi, siis ta võib-olla aitab mul just olla selline psühholoogiline õpetaja võib-olla või selline sisemise energia õpetamine, et ma oskan ka suurepäraselt siis selgitada, miks see astroloogia üldse töötab. Ja Veenus Skorpionis lisab noh, Veenus on meil ju väärtused ja Veenus on ka raha, et võib-olla sa näed seda väärtust, ka iseenda väärtust seal ja mina näen iseenda teadmistes väärtus. Saturn kalades, ma vaatan, et oli ikka õige. Saturn kalades annab ka jälle, mõtlesin, Saturn on selline natukene noh, mitte trigerdaja, vaid ta on struktuuri looja. Aga kas ma oskan nagu struktuuri luua ja mõnikord on see, et ta nagu pidurdaks midagi. Aga võib-olla ta pidurdab niimoodi, et ma ei aja ülearu suurt juttu. Ta aitab luua just sellist kindlat struktuuri, et seda või teist või kolmandat teha. Ta annab ka väikese pinge, aga see pinge on see, et jah, sa peadki võtma vastutuse oma teadmiste eest. Ära mõtle, et oi, mida ma õpetan ja kas ma peaksin õpetama, vaid ei, õpetad küll. Nii et ja Marss siin annab ka veel sellist esinemisjulgust juurde. Ma pean ainult tähele panema, et ma liiga kiiresti ei räägiks. Nii et 21. oktoober kell 12 on väga hea sobiv aeg loengu või kursuse alguse jaoks. Ja siis vaatan, ups, jälle huvitav on ju, et aga seal on must kuu. Ja see on see hetk, kus tegelikult peaks nagu vaikselt võtma, et ei ole vaja nagu midagi teha, mõtle ja ei ole nagu müügiks ja esinemiseks kõige parem aeg. Et see on tähelepanu sissepoole, aga mitte väljapoole. Aga siis ma sain aru, et aga kuidas see on? Me ju tegelikult läbi astroloogia vaatamegi enda sissepoole. Ja mul tuli meelde, et ma olen ju sündinud musta kuu ajal. Järelikult minu jaoks see energia töötab minu kasuks, järelikult ka sinu kasuks. Nii et no kõik nagu väga hästi sobib. Miks ma selle välja tõin? Ma tõingi sellepärast välja, et meil on võimalik astroloogilisi kaarte teha kõikide asjade jaoks. Isegi kui sa ostad endale koera-kutsika, saad teada, milline iseloom tal on. Kui sa tahad töölt näiteks tööd vahetada, missugused energiat seal teises töökohas on või mingisugust muud, siis lihtsalt küsid
lööd kaardi lahti ja vaatad. nii et natukene põnevat sulle kuulamiseks ja vaatamiseks ja praeguseks korraks siis aitäh kuulamast.